أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сий долу вежарий, йижарий а, тахана АллахӀ пурбанца Манзума Хьаия олуш йолчу байташ тӀе Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат тӀехь яздина хилла йолуш йолу, гулдина хилла йолуш оцу байташ тӀе шайх доктор Салихь бин Фавзанас дина долуш долу шархь. И дӀадеша, АллахӀ кара болх дӀа а белла, цу АллахӀегара гӀо а лохуш, и ният ду вай. ТӀаккха хӀара Манзума Хьаия олуш йолу, и тӀаьхьара байтан чекхйолучу меттехь долуш долу хьарп хьа а долуша, и байташ яздина волуш волу имам, иза Абу Бакр ву, хӀува иза ӀабдуллахӀ ибну Аби Дауд. Абу Дауд кӀант ӀабдуллахӀ ву иза. ТӀаккха и Абу Дауда Сулайман ибнул АшӀас ву. АшӀас кӀант Сулайман ву иза, Ас-Сижистанийю бохучу метте ша виллина хилла волу, цигара ша хилла волу. ТӀаккха хӀара байташ яздинчун да, ва валидуху, цуьнан да Абу Дауд ву, хӀинца вай хьалха ма-аллара, оцу Абу Дауд, иза рава Абу Дауд бохуш хьадисаш дуьйцучу меттехь дуккха а хьадисаш ду оцу имам Абу Даудца дийцина. Абу Дауд аьлча, тӀаккха мутаӀеламашна вовзаш хуьлу иза. Делахь цуьнан цӀе Сулайман ибнул АшӀас ю. Сулайман ю цуьнан цӀе, АшӀас кӀант ву иза. Ва хӀува сахьибу сунан, сунанаш хьадисаш яздина, пайхамар суннаташ дуьйцуш хьадисаш яздина верг ву иза, аллати хӀия ихьда сунанил арбаӀ мин дававини суннатил мухӀиммати, коьрта хир долуш долу суннаташ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чугуллина хир долуш долчу и диъ жайнаш яздинчарех цхьаъ ву иза. Ва хӀува мин асхьабил имам Ахьмад ва таламизихӀи. Имам Ахьмад накъосташах ву иза, цуьнан мутаӀеламашах а ву иза. Ва лахӀу масаил матбуӀа, хӀокху иштта динах, масех а иштта динах хаттарш ду цуьнан, иштта яза а дина, кечдина. РавахӀа Ӏанил имам Ахьмад, имам Ахьмадах цо дийцина оцу Абу Даудс. ИсмухӀа, тӀаккха оцу цо яздина долуш долчу оцу масаилши, оцу хаттарши, Масаилу Аби Дауд аьлла, иштта цӀе а ю церан. ВабнухӀу, оцу Абу Дауд кӀанта, хӀаза, хӀара, хӀува назиму, хӀара байташ яздинарг ву иза, Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат, и байташ яздинарг. ТӀаккха ӀабдуллахӀ ю цуьнан цӀе. Ва юкна Аба Бакр олу цунах, куньят ю цуьнан Абу Бакр бохуш дерг. Ва хӀува иза имамун джалилун, сийлахь волуш волу имам ву, ахаза Ӏан абихӀи, шен дегара Ӏилма Ӏамийна цо, ва Ӏан гӀайрихӀи, и воцчуьнгара а, мин Ӏуламаи вакътихӀи, шен заманчуьра Ӏеламнахегара. Ва табаххьара фил Ӏилми, оцу Ӏилмангахь кӀорге ваьлла иза, ва риваяти, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар хьадисаш дийцарехь а, ва хьаддаса, хьадисаш дийцина цо. Ва лахӀу макъамун Ӏазимун фил Ӏилм, Ӏилмангахь йоккха меттиг йолуш ву иза, ла якъиллу Ӏан макъами абихӀи, шен ден меттигал кӀезга а йоцуш. Ау юкъарибу макъама абихӀи, я шен ден оцу Ӏилмангахь йолчу меттиган герга, иштта Ӏилма долуш хилла иза, рахьимахӀумаллахӀу таӀала, АллахӀа къинхетам бойла цу шиннах а. Фажаат хӀазихӀил къасида, тӀаккха хӀара байташ иштта ехкана, мутадамминатун, шаьш чу а лоцуш, ли Ӏакъидати салаф, хӀокху уммата дӀаяханчу дикачу хьалхенан Ӏакъидат, асхьабаш, табиӀинаш а. ХӀара байташ вай администраторе хӀара шархьа, хӀара жайнаша лаха а лаха, тӀаккха оцу сайта тӀе хӀоттаде аьлла, дехар динера вай. ТӀаккха хӀокхуьнга ладугӀуш волчунна, тӀаккха иза Ӏамо а, и байташ лахара а, байташ Ӏамо а, тӀаккха оцуьнан шархь доьшучу хенахь, шархье тӀехьажа а. ТӀаккха цунах пайда бисийта лахара а, цхьа стоьмаш дисийта. Цундела хӀара байташ хӀокху назм яздинчо дӀайолочу хенахь, окху шархь дечо кхунна яздина: «التمسك بالكتاب والسنة», Къуръанах а, суннатах тасавалар, аьлла цо, иштта кхунна юьхьенаш яздина цо. Лахь байт хьалхарниг дӀайолуш, иштта дӀайолуш ю. بسم الله الرحمن الرحيم. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح, аьлла. تمسك, хьо тасало, بحبل الله, АллахӀ чухнах, واتبع الهدى, нийсонна тӀехь ваза хьо. ولا تك, хьо ма хилалахь, بدعيا, бидӀат леладеш, لعلك تفلح, хьо декъала хила тарло-кх, аьлла. الشرح, хӀинца хӀокху байташна шархь до. بدأ الناظم, хӀара назма байташ яздинчо дӀадолийна, رحمه الله تعالى, АллахӀ къинхетам бойла цунах, نظمه, шен назма, بقوله, шен дашца, تمسك بحبل الله, аьлла. ТӀаккха хьо тасало АллахӀ чухнах, аьлла. И АллахӀ чух, иза Къуръанах олуш ду. أي تمسك أيها المسلم, хӀай бусалба саг, хьо тасало, بحبل الله, АллахӀ чухнах. الذي, и бара иза, هو القرآن, ша Къуръан хилла, والسنة, тӀаккха هو القرآن والسنة, ша суннат хилла. Къуръан, суннат. أخذا, ша и байт мичара хьаэцна цо аьлча, من قوله تعالى, лекха волчу АллахӀ дашах: واعتصموا, шу тасало, بحبل الله, АллахӀ чухнах, جميعا, дерригаш а, ولا تفرقوا, декъа ма ло, аьлла, тобанаш ма е, аьлла. Иштта, ومن قوله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисах хьаэцна цо и байт: فإنه من يعش منكم, шел тӀаьхьа шух вехнарг, аьлла пайхамар, فسيرى اختلافا كثيرا, дуккха къийсамаш гур бу цунна. Разногласиш, расхождениш а, тӀаккха и гича тахана, дуккха заманашкахь дуьйна схьа адамашна тӀехь хьабогӀуш бу къийсамаш, бусалба нахана юкъехь болу къийсамаш бу хӀорш. Цхьаммо хӀара дан дезий, вукхо и ца деза, и дича мела хир буй, баций, хьабохуш. Цундела ша верг Ӏилма Ӏамош а, ша верг мутаӀелам хуьлуш воцу дела, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлххача а бусалба сагана терза билгалдаьккхина. И хьаьнга а, муьлххача а бусалба сага а кхетар волуш, муьлххача а бусалба сагана а харц дерг, доцург, дан дезарг, ца дезарг къаьстар долуша терза охьахӀоттийна цо. И хӀун терза ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дашца хьабохуш дерг ду иза. Иштта и шуна и къийсамаш гайча, делахь со дешан вац, кхарех харц, бакъ муьлха суна хуур дац бохуш, хьеренгахь нах ца бисийта, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فعليكم», и шуна и гича, «فعليكم بسنتي», шен некъ харжалаш аьлла. Шен некъах тасалолаш, «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», нийсонна тӀехь хилла болу, нисбелла хилла болу, нийсонна тӀехь хилла болуш болу шен халипийн некъах а тасалолаш. «من بعدي», шел тӀехь хилла болу. Пайхамарал тӀехь хилла Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели, АллахӀ реза хилийла царна. «تمسكوا بها», цунах тасало боху. «وعضوا عليها بالنواجذ», кхелашца хьалацалаш и шен некъ а, оцу виъ халипан некъ а. Бохург ду, ша лелийнарг, ша шена тӀехь хилла болуш болу некъ, шен дин, ша деш хилла хӀума, ша олуш хилла хӀума. Оцу халифаша цара лелийна дин, цара лелош хилла некъ, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ хилла бу, цундела шен некъа тӀехь уьш хир буй АллахӀа хаа а хаийтина, оцарех пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла. «وإياكم», шу ларлолаш, «ومحدثات الأمور», керла хӀуманаш динехь юкъадахарах, «فإن كل محدثة», хӀора керла юкъадаьккхина хӀума, хӀокху динехь шен бух боцуш, тӀетовжийла йоцуша, «بدعة», бидӀат ду шуна, «وكل بدعة», хӀора бидӀат, «ضلالة», тилвалар ду шуна аьлла. «فهذا البيت», хӀара байта, «مأخوذ من القرآن والسنة», Къуръанах, суннатах схьаэцна ю хӀара. Оцу байтангахь дерг هو иза الأمر, амар ду иза, بالتمسك بحبل الله, Къуръанах, Делан динах тасало аьлла. وحبل الله, и Делан чух, иза, هو иза القرآن ду, وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар суннат ду. أو بعبارة أخرى, кхечу дашца аьлча, نقول, вай олу: حبل الله, АллахӀ чух, هو иза, وحيه الذي, цу АллахӀ вахья ду иза, أنزله على رسوله صلى الله عليه وسلم, шен элчан тӀе цо доссийна, سواء كان قرآنا, Къуръан далахь а, أو سنة, суннат далахь а. Цхьабосса ду иза боху. وقوله, оцу назм язйинчун дош, تمسك بحبل الله бохуш дерг. АллахӀ чухнах тасало бохург, أي اعتصم به, цунах тасало бохург ду иза. Цуьнца некъ бе, цуьнца Ӏамал е, цо бохург де. كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара: واعتصموا بحبل الله, АллахӀ чухнах тасало шу аьлла. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамара аьлла: إن الله يرضى لكم ثلاثا, АллахӀ кхаа хӀуманна реза хуьлу шуна аьлла. أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. Оцу АллахӀан цхьаннен аша Ӏибадат дан, цхьанница а, кхин цхьана а хӀуманца цу АллахӀан декъашхо ца веш. وأن تعتصموا بحبل الله جميعا. ШозлагӀниг АллахӀ шуна реза хуьлуш долу хӀума, шу цхьаъ хилла, оцу АллахӀа чухнах шу тасадалар, ولا تفرقوا, шу декъа а ца луш. وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. Дала шу балха тӀехӀоттийначунна аша хьехар дар аьлла. Аьлча, масалан, бусалбанеха балхана тӀехӀоттийна волуш волу хьаькам, оцу иза хьехар бусалба наха, Ӏилма долчу наха, оцунна дика дерг а, дика доцург а хьеха дезаш ду цунна. ТӀаккха оцу хьаькамо шега и дика дерг а дӀадийцича стаг, ю боху ду, ялсаман герга мел вигна долуш долу хӀума ду дика дерг, хӀунда аьлча Дала бохург, пайхамар бохург. Вонаг жоьжахати герга мел вигна долуш долу хӀума ду. Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна долуш долу, хьарам дина долуш долу хӀума адамо деш хилча, жоьжахати герга вуьгуш долча белхаш болх бу иза. Цхьаммо ван а веана, шега и дика дерг, и нийса дерг дӀааьлча, и цунна Ӏазап дан ца деза, я цуьнца гамо лаца ца еза, я цуьнца мостагӀалла лаца ца деза бусалба стаг. ХӀунда аьлча шегара хӀумма а бохуш ма ца веаний цунна и. ХӀунда аьлча Дала, АллахӀо, вай хьакхваьллина АллахӀо боху, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, вай шех тешаш долу аьлла, и дӀааьлча, стаг бехке хьовзо ца веза, стагца гамо лаца ца еза, хьан дегӀан лаамаш, марзонаш а цо бохург ца дезара аьлла. ХӀунда аьлча цо бохуш ма дац и, иза хӀара динна адамаш, дехаш долу адамаш, Макке чохь, Маккера арахь бехаш болу адамаш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веза а везаш, лара а лоруш, тӀаккха амина, тешаминарг ву иза аьлла, оьзданарг ву иза аьлла, гӀиллакх долуш верг ву иза аьлла, диканарг ву иза аьлла, Макке чохь массо а дикачу агӀор гӀараваьлла волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо оцу нахега Дала шена тӀе вахья а доссийна: «Ва нах, хӀай нах, АллахӀо шена цхьаннен Ӏибадат де боху шуьга». АллахӀ вуй хууш ма хиллий царна. Вай пайхамар, Делан салам хилла цунна, валий, ИбрахӀим, ИсмаӀил динах йисина йолуш йолу цхьацца дин билгалонаш лелош, ритуалаш лелош, и хьаж-цӀа Делан цӀа ду бохуш, и хьаж-цӀа даздеш, лара а лоруш, цунна дола а деш, хьаж дан баьхкинчу нахана сагӀа а луш, АллахӀ вуй хууш нах ма хиллий уьш. Делахь оцу цӀунашца а, тӀулгашца а массо а агӀора и Ӏибадаташ оцу цӀунашна а, тӀулгашна а дӀахьийзош, шайн дехар, шайн орца дехар, шайн сатийсар, шайн дог дахар, массо а агӀора оцу цӀунашна дӀаса а хьийзош, уьш бохкучу хенахь. Дала, Ӏазза ва Жалла, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, харжа а хаьржина, вазвина, сийлахь а вина, ван а ваийтина элчано: «ХӀай нах, قولوا لا إله إلا الله تفلحوا, ва нах, ла илаха иллаллах ала». Бохург ду, АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац. я шу тӀулгийн цӀунаш бац, я насараш Дела ву бохуш харцонца тӀе цӀе а кхоьллина, шена Ӏибадат до бохуш волу Ӏийса вац, я Ӏузайр вац, я малайкаш дац, я пайхамарш бац, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ бен цхьа а вац аьлла дӀааьлча, уггарел чӀогӀа долуш долу, и веза а везаш, и лара а лоруш болу, и ларам ца лараме бирзина церан, и безам мостагӀалле гамоне йирзина церан, доттагӀий хилла болчара, доттагӀа мостагӀий хилла уьш цунна, массо а агӀор и вен бист кхаччалц оццул чӀогӀа хӀун дина аьлла. Хаттар, хӀун дина хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу нахана? Ла илахӀа иллаллахӀ ала бохур доцург. И аьлча шу ялсамане гӀуьйр ду шуна, шу декъала гӀуьйр ду шуна. Дера, шу аша ву бохуш волу АллахӀ, шаьш хӀордкеман тӀе а ховшийна, шаьш халонга дахаш, فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين, хӀордкеман тӀе ховшча, и хӀордкема, хӀорда ловзабелча, цӀенна и доӀа АллахӀега дерзадо, и АллахӀ воцчуьнга цхьаннега кхойкхуш ца хуьлу уьш, цу АллахӀега кхойкхуш хилла уьш, и АллахӀ воцчунна шаьш кӀелхьардаха ницкъ боций хууш. فلما نجاهم إلى البر فإذا هم مشركون. Делахь Дала оцу хӀорда халонех кӀелхьарбаьхча, арена тӀехьа шаьш хьакхаьчча, цу Делаца декъашхой бора цара боху. И ма дайша, оцу цхьана АллахӀина Ӏибадат де, цуьнан лайш, цу цхьана АллахӀан лайш хила аьлла, дӀааьлла, аьлла, оцу пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀалла лаьцна цара. Хьекъална галваьлла вуй, бозбуунчалла вуй, иллинча вуй бохуш, цара цунна ца олуш хӀума а ца дитина. Кхин цо дина кӀад доцушехь. Цундела тахана АллахӀо бохург, АллахӀо шех кхера боху, АллахӀо ша тӀедиллинарг долуш долу фарз, важиб кхочушде боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай шех теша бохуш, вай бакъвеш волу элчано хьабеана болуш болу некъ, оьзданарг, хазнарг, диканарг и де аьлча, хӀара ирчанарг, боьханарг, къаьркъа хуьлий, зина хуьлий, наркотик хуьлий, Делаца декъашхо вар хуьлийла иза, я муьлхха долуш долу шариӀатан бӀостанехьа долуш долу хӀума, хӀара ма де боху аьлча, бусулба бу бохуш болчу наха хӀунда лоцу хьоьца гамо? Хьо ма вац, хьан дац и? Хьо ма вац, хьайгара хӀума дахьаш хӀуьа. И АллахӀо бохург оцу Къуръан чохь дӀагайта. Хьажа, хӀокху метта АллахӀо боху и. Ас бохуш дац хӀара хьоьга передать дар доцург. Сан кхин цхьа а бехк бац. Кхин бехк боцуш волу саг бехке лоцу. И саг бех ван гӀерта, оцу сагана тӀехь ца олуш хӀума ца дуьту. Дукха хӀума ду кхин боккъал бакъ долуш. Бусулба бу бохуш болчу наха и лелош доккха хӀума ду иза. Бусалба боцчаьргара хилчам кхетар вай цунах. Цундела бусалба нахана тӀехӀоттина волуш волу хьаькам муьлхха валахь а, паччахь хуьлу иза, я министр хуьлу иза, я директор хуьлу иза, я управляющий хуьлу и, милла а валахь а, иза хьашт ву шена хьехам бан. И Ӏилма а долуш, хьехам бо охӀла а волуш волу саг декхар ву цуьнга и дӀаала. Но и дӀааьлча цо оцу сагана таӀзар дан ца деза. И саг хьийзо ца веза шега, АллахӀо хӀара боху аьлла дӀааьлча. Цо оцу сага АллахӀо хӀара боху, элчано хӀара боху аьлла дӀаолуш волу сагаца оцу сага мостагӀалла лоцуш далахь, АллахӀций, элчанций лоцуш ду цо и мостагӀалла. ХӀунда аьлча и къамел хьоьга дӀаала Дала амар дина: «فلتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Шух цхьа тоба хила боху, хӀокху уммат юкъехь, Ӏилма а долуш, дешна болуш, охӀла болуш болу нах, диканарг де олуш, бусалба дине нах кхойкхуш. И нах бу боху Дала декъала хилларш. И нах Дала декъала хилла бу боху. «فلتكن منكم أمة يدعون إلى الخير», бусалба дине нах кхойкхуш, «ويأمرون بالمعروف», диканарг де олуш амар деш. Диканарг хӀун ду, Дала, пайхамар бохург ду иза. «وينهون عن المنكر», хьарам хӀума, ирча хӀума, къа долу хӀума ма де олуш. «وأولئك هم المفلحون», уьш декъала хилла нах бу боху. ТӀаккха тахана Ӏа ван а веана, Дала шега амар дина дела хьа а веана, хьоьга и хьааьлча, ахь цуьнца гамо, мостагӀалла цу сагаца лоцуш ма ваций ахь, и саг цуьнан личность ю аьлла, цуьнан цвет кожи, его форма, масалан, тела цунах лоцуш дац ахь, цо хьабохуш долу хӀуманоца лоцуш ду ахь. И цо хьабохург Аллахо бохург, и элчано бохург ду. Значит, ахь и цу сагца лоцуш дац. И хьоьга ала ца олуш, 100 шарахь иза ваьхча а дац, ахь цуьнца мостагӀалла ца лоцу. Амма хьан ван а веана и, Дала Аллахо хӀара боху, элчано хӀара боху аьлла, хьан аьлча лоцуш ду иза. ТӀаккха и мостагӀалла нийса кхета деза вай. Оцу сагца хуьлуш дац, Аллахца а, элчанца а хуьлуш ю и гамо, мостагӀалла. И кхераме хӀума ду иза, бусалба бу бохуш волу саг. Хьо бусалба бу бахахь, бусалба хила веза хьо. Дала а, пайхамар боху аьлча, «СамиӀна ва атаӀна», я Аллах, хьан амар хеза тхуна, ахь бохучунна тхо мутӀахь ду хьуна аьлла, иштта хила везаш ву бусалба саг. «СамиӀна ва Ӏасайна» ца боху, жуьгташ санна, ахь бохург хеза тхуна, делахь бехк ма билла, я Аллах, тхан аьтту бац и дан, «Жизнь такая» ца бохуш, «Жизнь не такая, это ты такой». Жизнь жизнью, хьо хьо ву иштта. Цундела, «Ва ан тунасихьу ман валлаху Аллаху амракум». Аша оцу Дала шайн тӀехӀоттийначунна хьехар дича, Аллах реза хуьлуш долу балхах ду иза боху. ТӀаккха, «Ва якраху лакум», аьлла пайхамара тӀаккха оцу хьадис чаккхенехь, шуна кхо хӀума Далла ца деза аьлла. Къийла ва къала, эларш, бахарш. Эларш, бахар, эладитанаш дар. Элар, бахар, цо элар, кхо элар. И ша мел долу, и эладитанаш, окхо аьлла, цо аьлла бохуш, и къамелаш дӀасакхийхьар, и Далла дезаш хӀума дац иза. Тахана, к большому сожалению, дукхах болуш болчу нехан болх, некъ эладита а хилла дӀабаьлла. Цундела иза Далла дезаш хӀума дац иза. Элар, бахар бохуш долу хӀума Далла дезаш хӀума дац. Саг я Дела хьехо веза, я Къуръан деша деза, я Дала хьеставала веза, я доӀа дан деза, я бусалба нахана дика дар ала деза, я маслахьате дерг ала деза. Ва касрату суал, хеттарш дукха дар, цхьа предполагаемо, иштта хилча хӀун хир дара, иштта хилча хӀун дан деза, и хилча хӀун хир дара бохуш, цхьа реально хилла тӀедиъна а доцуш долу хеттарша, уьш Далла дезаш дац уьш. ТӀехӀоьттина хилла даьлла хӀуманна иштта хилла, хӀинца аса хӀун дан деза, иштта хилча аьлла хила дезаш ду хаттар. Ва идаӀатил мал, даьхни зедайа, расточительство Далла дезаш дац иза. Эрна динан, сеган дахаран цхьана а хӀуманна пайденна доцуш эрна ахча дӀакхиссара, иза Далла дезаш долчу белхех хӀума дац иза. Цул тӀаьхьа, хазихи саласу, тӀаккха, минха, хӀинца оцу Дела реза волуш долчу оцу кхаа балхах оцу хьадисе хьахина, ал-иӀтисаму бихьаблиллах, Дела динах тасавалар ду, лианнаху якъи минал ифтиракъ вал ихтилаф. ХӀунда аьлча оцу Къуръанах вай адам тасаделча, Къуръан массара а Къуръано бохург, вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, суннато бохург хьалаьцча, нехан барт ма хуьлий, нехан цхьаъ ма хуьлий. Цундела боху, оцу Делан динах, оцу Къуръанах, суннатах тасавалар ву, нах ларбо минал ифтиракъи, бекъабаларах а, вал ихтилафи, къийсабаларах а, разногласишах а. Фала яхьсулул ихтилафу вал ифтиракъу, нах къийсабалар, бекъабалар и хуьлуш ма дац, илла бисабаби Ӏадами тамассуки бикитабиллахи ва суннати расулихи саллаллаху алейхи ва саллам. Къуръанах, суннатах нах тасабалар, цо бохург дар дитар бахьана долуш бен. Кафтиракъи ахлил китаб, китаб охӀлонах болуш болу нах, насараш хуьлуш, я яхӀудаш хуьлуш, уьш бекъабаларх тера, маӀа анна Аллаха анзала Ӏалайхимут Таврата вал Инжил, Аллах царна тӀе Товрат, Инжил доссийнушехьа, валакин хӀетте ламма лам яӀтасиму, уьш таса ца беллачу хенахь, бихьаблиллахи, оцу Делан чухах, оцу Товратах, Инжилах, тафарракъу, бекъабелара уьш, тобанаш хила, вахталафу, къисме бевлара уьш, ва лихаза къала таӀала, цундела Аллахо боху, вай пайхамар умматега боху: «Ва ла такуну, шу ма хилалаш, каллазина, оцу нахе тера, тафарракъу, бекъа а белла, тобанаш а хилла, вахталафу, шаьш къийсалуш шайна юкъехь, мин баӀди ма джаахумул баййинат, билгалонаш шайна ехканчул тӀаьхьа, Делера, ва улаика, и нах, лахум, царна ду-кх Ӏазабун Ӏазим, лазош хила долуш долу Ӏазап», боху Дала Ала Ӏимран чохь. ХӀазихӀи тӀарикъату ахӀлил китаб, хӀара китаб охӀлон некъ бу иза, аннахӀум тараку, уьш хилар, цара дитина хилар, китаба раббихӀим, шайн Делан китаб, فتفرقوا, уьш бекъа а белла. وهذه, хӀара, نتيجة حتمية, хилар ца долуш хӀума ду иза, لكل من, хӀора оцу стагана, لا يأخذ دينه, шен дин схьа ца оьцуш волу, وعقيدته, шен Ӏакъидат, шен дегтешам а, من كتاب الله وسنة رسوله, Къуръан чуьра а, вай пайхамар суннатера а. فإن النتيجة, цуьнан чаккхе муха хир ю аьлча, الاختلاف, къийсамаш а, والتفرق, бекъабаларш хир ду. قال الله تعالى, Дала аьлла: وإن هذه أمتكم أمة واحدة, хӀара шу цхьа дин ду-кх, боху Дала, وأنا ربكم, ша шу Дела а ма ву, فاتقون, шех кхера аьлла. فتقطعوا أمرهم, цара хадийра шайн, тӀаккха шайн гӀуллакх. بينهم, шайна юкъехь тобанаш йина, زبرا, тобанаш йина. Дала и аьллачул тӀаьхьа: كل حزب, хӀора тоба а, بما لديهم فرحون, шайгахь долчунах яккхий а еш, Суратул Муъминун чохь. كل, хӀораммо, أحدث له مذهبا, шена тӀаккха цхьа некъ бина, ومنهجا, шена иштта программа йина, يخالف به غيره, кхечуьнца и ца догӀуш массанехь, فحصلت فتن عظيمة, деккхий питанаш хилла и бахьана долуш, وشرور كثيرة, дуккха вонаш а, لا عاصم منها, оцу питанех а, вонех ларван дерг ма дац, лара а лур вац, إلا بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, Къуръанах, суннатах тасаваларца бен. ولا سيما, къаьсттина, في الأصل والأساس, бухангахь а, тӀаккха аслангахь а, وهو العقيدة, асл хӀун ю хӀокху динан? Уггарел хьалхара болуш йолу рукн, асас, هو العقيدة, Ӏакъидат ю иза. التي, и Ӏакъидат ю иза, يجمع الله بها بين الناس. Оцу Ӏакъидатца и дегтешам нехан цхьаъ хилча, нийса хилча, Дала нах гулбо, нехан уьйр лоцийта, كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара: وإن يريدوا أن يخدعوك, хьо Ӏехо царна лаахь, я Мухьаммад, فإن حسبك الله, хьуна кхачо еш верг АллахӀ ву хьуна, هو الذي, и АллахӀ ву иза, أيدك, хьуна гӀо дина, بنصره, шегара гӀоца, وبالمؤمنين, бусалба нахаца а, وألف بين قلوبهم, оцу бусалба нехан дегнаш юкъехь уьйр ша лацийтина. ТӀаккха: لو أنفقت ما في الأرض جميعا, хӀокху лаьттахь мел долуш долу хӀума ахь деллехьара, оцу нахе церан уьйр ян а, церан барт хилийта а, ما ألفت بين قلوبهم, церан дегнаш юкъехь уьйр лацийталур яцара хьоьга. ولكن الله ألف بينهم, хӀетте а АллахӀ ву хьуна царна юкъехь уьйр йинарг, церан барт бинарг а, إنه, баккъал и АллахӀ, عزيز, тоьлла ву хьуна, حكيم, хьикмат долуш ву хьуна. فلا يؤلف بين القلوب, дегнашна юкъехь уьйр лоцийтар ма яц, كثرة العطاء, даьхни дукха дӀателар ву оцу нахана, وكثرة الأموال, даьхни дукха хилар ву а, بل هذه تزيد القلوب, оцо дегнаш совдоху, نفرة, дог даларехьара, وتباغضا, вовшах оьгӀаз эхарехьара. مهما أنفقت من الأموال, ахь мел дукха ахчанаш лахь а, فلن تؤلف بين القلوب, дегнашна юкъехь уьйр лоцийтар яц ахь. وإنما الذي يؤلف بين القلوب, дегнийн уьйр лоцуьйтуш дерг, هو القرآن والسنة, иза Къуръан ду, суннат ду. وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى, Дала вайга ларло аьлла-кх, مما وقعت فيه الأمم السابقة, хьалха хилла долу умматаш шена чу эгна долуш долчу хӀуманех. ХӀун дара иза аьлча, من تفرقها, уьш декъадалар дара иза, بعدما جاءتها البينات, билгалонаш АллахӀегара царна ехканчул тӀаьхьа. فقال تعالى, Дала аьлла: وما تفرق الذين أوتوا الكتاب, шайн китаб делларш бекъа ма ца белара, إلا من بعد ما جاءتهم البينة, билгало АллахӀегара шайна, билгал долуш долу дин а, билгалонаш хьаехканчул тӀаьхьа бен. ليس لهم عذر, бехказло яц царна оцул тӀаьхьа. لأن الله بين لهم, АллахӀо царна билгал дина дела. ولكنهم تركوا, хӀетте цара дитара, هذه البينة, Дала и билгал дина долуш долу, и билгал дерг дитина, فتفرقوا, бекъабелара уьш. وقال تعالى, Дала аьлла-кх: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Шу ма хилалаш оцу нахе терра, تفرقوا, шаьш бекъабелла тобанаш хилла, واختلفوا, шаьш къийсаме бевлла, من بعد ما جاءهم البينات, шайн билгалонаш ехканчул тӀаьхьа. Сурат Ал Ӏимран, 105-чу аят чохь. وقال تعالى, Дала аьлла: كان الناس أمة واحدة, нах цхьа уммат дара аьлла. فبعث الله النبيين, АллахӀа пайхамарш бахкийтира, مبشرين, шаьш кхаъ боккхуш иман диллинчарна, ومنذرين, шаьш кхерам тосуш, وأنزل معهم الكتاب, Дала цаьрца кутубаш диссира, بالحق, бакъонца, ليحكم, цо хьукма а дан, оцу китабца, بين الناس, нахана юкъехь, فيما اختلفوا فيه, уьш шегахь къийсаме бовлучу хӀумангахь, оцу китабца харц верг, бакъ верг а, тӀаккха иза билгал ваккха. وما اختلف فيه, оцу китабегахь къийсаме ма ца бовлура, إلا الذين أوتوه, и шайга делла болуш болу нах бен, من بعد ما جاءتهم البينات, билгалонаш шайга ехкинчул тӀаьхьа АллахӀегара, بغيا, хьагӀ хиларна дуьхьа, بينهم, шайна юкъехь хьагӀ лецна. Оцу Дала динца, оцу китабо бохург а ца деш, къийсаме бовлура уьш. فهدى الله الذين آمنوا, АллахӀа ийман диллинарш оцу ша доссинчуьнца уьш нисбира, لما اختلفوا فيه من الحق, тӀаккха уьш шегахь къийсаме бовла болчу хӀумангахь Дала бакъонна тӀе нисбира уьш, بإذنه, шен лааманца. والله, АллахӀ, يهدي من يشاء, шен лууш верг нисвеш ву-кх иза, إلى صراط مستقيم, нийсачу новкъа тӀе. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم, цундела вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, يقول, ша олуш, إذا قام يصلي من الليل, буьйсанна ша ламаз дан дӀахӀоьттича: اللهم رب جبرائيل, хӀай Жабраил малайкийн Дела, وميكائيل, Микаила а, وإسرافيل, Исрафил малики а, فاطر السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш хьакхоьллина верг, عالم الغيب والشهادة, гуччахь дерг, къайлаха дерг хууш верг, أنت تحكم بين عبادك, хьо ву-кх хьайн лайшна юкъехь хьукм деш верг, فيما كانوا فيه يختلفون, уьш ша къийсалуш болчу хӀумангахь, اهدني, со нисвехьа, لما اختلف فيه من الحق. Уьш къийсаме болчу хӀумангахь бакъонна тӀе нисвехьа со, بإذنك, хьайн пурманца, хьайн лааманца, إنك, бакъволу хьо, تهدي, эхь нисвеш верг ма ву хьо, من تشاء, хьайн лууш верг, إلى صراط مستقيم, нийсачу новкъа тӀе. أخرجه, Муслимс дийцина хьадис ду иза. وهذا دعاء عظيم, хӀара чӀогӀа сийлахь доӀа ду. يعصم الله, АллахӀо лара а веш, به, оцу доӀица, المسلم, бусалба стаг, من الأهواء, цуьнан дегӀан безамех а, والفتن, питанех а, والشرور, вочу хӀуманех а. ثم قال الناظم رحمه الله تعالى, цул тӀаьхьа оцу назм динчо аьлла: واتبع الهدى, нийсонна тӀехь вала хьо аьлла. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь, вай дийна дисахь, тӀедогӀучу дарсангахь, тӀаккха оцу байтана шархь дӀадоьшур ду вай. Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала ша реза волчу нийса новкъа тӀехь дойла вай, Дала тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.